Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, kembali lagi di channel saya Rinaldi Aldi. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Nah, teman-teman, pertama-tama marilah kita bersyukur kepada Allah, yakni dengan mensyukuri semua yang nikmat yang telah Dia berikan kepada kita. Yang paling penting adalah nikmat iman dan Islam, juga nikmat kesehatan, kesempatan, sehingga pada saat hari ini atau hari ini dan seterusnya kita masih diberikan kesempatan untuk melakukan aktivitas dan kegiatan teman-teman semua. Oke, salawat serta salam tak lupa pula juga kita kirimkan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita semua jadi pengikut beliau hingga akhir zaman nanti. Amin. Oke teman-teman, pada pembahasan video kali ini saya sedikit membagi tips bagaimana cara mengumandangkan azan bila kita sedang dilanda oleh batuk dan ingus. Contoh saya sekarang lagi batuk dan ingus, suara agak beda kedengaran. Oke, jadi yang pertama itu teman-teman tidak usah memaksakan suara. Contoh, teman-teman biasanya mungkin azan nadanya bagus atau bisa naik tinggi, karena kalau suara pas dilanda flu itu dengan batuk pasti suara agak susah keluar, susah dikasih keluar, agak tertahan. Mungkin teman-teman ambil nada rendah saja, yang penting tetap mengikuti nadanya bagus didengar. Jadi tidak usah ambil nada tinggi dulu, karena nantinya juga suara kita susah buat dikeluarkan karena agak tertahan. Contoh saya tadi seperti mengumandangkan azan pakai nada standar saja, tidak usah terlalu tinggi. Contoh, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oke, jadi pakai nada sedang saja karena suara kita tertahan, tidak bisa keluar. Oke, jadi caranya itu agar cepat sembuh, yang pertama kita minta doa sama Allah, semoga kita selalu diberikan kesehatan. Yang kedua juga jangan lupa teman-teman minum obat, atau teman-teman jangan makan yang mengandung es, jangan makan yang minyak. Bukan dilarang, tetap makan, tapi kalau pada kondisi saat ini seperti batuk, kurangi, nanti biar batuknya dengan flu-nya cepat hilang. Kalau teman-teman makan banyak, nanti kita tambah saja. Seperti saya ini hidung sudah mulai tersumbat, jadi agak susah bernafas ya. Jadi bagi teman-teman. Oke, terus teman-teman juga yang kedua, kalau lagi flu dan batuk begini, pakai nada pendek aja. Bukan nada pendek, maksudnya azannya agak dipendekkan sedikit, gak usah yang panjang-panjang, karena biasa juga pernapasan agak tertahan. Gak tahu kalau teman-teman yang lain, kalau saya mungkin agak tertahan sedikit, kurang lepas. Biasanya itu azan yang panjang itu seperti azan Bayati Kurdi. Contoh, ini azan panjang, Hayya 'alas shalah. Ya, jadi saya masih bisa capek sedikit karena tadi nadanya rendah. Tapi kalau saya ambil nada tinggi tadi pasti nggak kesampaian. Mungkin saja sampai, tapi agak di ujung agak putus gitu karena nafas habis, karena kurang terkontrol karena tadi flu dan batuk. Jadi oke, bagi teman-teman semua, semoga cara dan tips yang saya berikan ini membantu teman-teman semua. Oke, mungkin itu saja dari saya. Sekian. Jika ada kata-kata yang salah dari saya, mohon dimaafkan. Kesalahan hanya datang dari diri saya pribadi, dan kebenaran hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Bagi teman-teman semua, tetap semangat, jangan berputus asa. Pasti bisa. Intinya jangan lupa berdoa. Kalau sudah berdoa, jangan lupa berusaha. Oke, teman-teman, sekian. Wallahu muwaffiq ila qaumit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.